gagner de guerre. Right, correct? Nous remercions toutes les eaux, toutes les rivières. This has to come from each person, from your own fire. Et ça doit venir à partir de chaque personne de votre feu intérieur. It ain't going to be something that's going to be taught to you. Ça va pas être quelque chose que quelqu'un va vous apprendre. It's got to be coming from inside. Ça doit venir d'en dedans. And the reality is that everybody's got a certain knowledge of the water, but your knowledge is this way, upside down. Et la réalité, c'est que tout le monde a une perception de l'eau, mais cette perception-là est tout le temps à l'envers. It is the most important thing in this world to align yourself properly in relation to the rest of the world. Et c'est la chose la plus importante de vous aligner vous-même avec le reste de votre entourage. And when you do this, then your perception of water is going to be different than the way it is right now. Et quand que vous allez faire cela, votre perception par rapport à l'eau va être différente de ce qu'elle est maintenant. When our mother brought all her waters together, at the center of the water, the gravitational force became so much that it collapsed onto itself, creating the nuclear fusion reaction, which then sparked physical reality. Et au départ, quand que notre mère a ramené toutes ces eaux ensemble, ça a créé tellement de pression que ça a créé la réaction de fusion nucléaire qui a commencé à créer la matière physique. This is from where physical matter grew, you grew. Et c'est de là que vous venez. And so, when you reconnect with this, you understand that every cell of water has that burning fire within it. Et donc, quand que vous reconnectez avec ça, vous savez que chaque molécule d'eau a le feu brûlant en elle. And then there is no difference, no separation between your brain and this water. Et après, il n'y a pas de séparation entre votre cerveau et cette eau-là. Imagine having this water in your brain. Imaginez si vous aviez cette eau-là dans votre cerveau, Would any of you accept that? est-ce que vous l'accepteriez? But yet, this is the world that we have created. The world, not that you created, but the world you're left with now have to fix. Et maintenant, c'est le monde que vous a été laissé et que maintenant vous devez essayer de corriger. Keep her happy. Mais rendez-elle heureuse. We all know, looking at her right now, she's not happy. Nous la voyons puis nous savons qu'elle est peut-être pas si heureuse que ça. She'll be happy when any of us are comfortable enough to have that water in our brain. We're very happy to see men stand up and take responsibility. Et nous sommes contents de voir des hommes qui se lèvent pour remplir leur rôle et responsabilités. We hope it's not just for monetary reasons. Nous espérons que ce n'est pas seulement à des fins financiers, We hope that it is your fire that's burning. mais que c'est votre feu intérieur qui brûle. Reconnect that fire with your mother. Reconnectez ce feu-là avec votre mère. And then one day, all our fires will be burning together. Et un jour, nos feux vont brûler ensemble. And we'll all be sitting at the council fire together. You will find your way back to the people. Et nous allons nous asseoir autour du feu du conseil et vous allez retrouver le chemin vers les gens, le peuple à nouveau. It's a good thing for all of us to think about water. C'est une bonne chose qu'on pense à l'eau. Like we said earlier, we consider you to be superheroes because you're talking about something, fixing something that everybody else before you did not care about. Et comme on a dit, on vous considère des super-héros parce que vous faites quelque chose que personne auparavant n'a pas fait. When we find ourselves connected by the same thing and giving thanks for the same thing, then we find ally in each other. Et quand que nous nous retrouvons à remercier pour les mêmes choses, à ce moment-là, nous devenons des alliés les uns des autres. When we have allies, we can make friends. Et quand que nous avons des alliés, nous pouvons faire des amis. And so this is what we will do now. Et c'est ça ce que nous allons faire maintenant. We will go and dance together as friends. Nous allons danser ensemble en tant qu'amis Carry the spirit with you. et porter cet esprit avec vous.